Andreja Novak. Čavnici, Dravska dolina, Maribor, Litija in Šmartno, Goričko Podonci. To je že zlomila. Zlom se zlomil. Žije, pa se že začelo nis. Sam sloniš gor. Ekipa na to Trebnje. Evo! Škofja Loka je na pravi parceli. Gradlice, Grablje gor. Merilce in štoparice v roke. Malo bomo začeli, zdaj pazite na živečki hodnika. Smo pripravljeni, are you ready? 3, 4. Daj! Čas, hitro,
stop. Up. Sejmo. Dej! Dej! To, dej! Samo lej. Dolge. Dej. Tako. Dej! Demo. Dej, tako. Kar ne zdaj. Škoda vleč, tako, pa hitro nazaj. Še malo pa gremo. Tako, ja. Sedaj. Demo. Spust, kikli je. Spust pogašano. Drop naprej, dobro. Demo. Ne, struja. Dej! Dej še! Demo! Dej, hiter! Podrla se bo, da ne pazi, da se ne bo podrla kupica. Je za upi, ne? Ede, pazi, da ne bo podrla! Vse pazi! Potegne! Bomo plavno pala! Daj, Luci, daj! Pala, ej! Pet zabrci malko. Karej. Vigen, brable! Vigen! Fertig! Vigen! Dobre. Sjamo posnetu, stalo lepo je. Kakšna tuja kapica, kakšna tuja. Dobre, če ti dve pogledaš proti ostalo. Dober je.